Республикӑра паянхи кун тӗлне 7 ҫемье пӗрремӗш ачашӑн укҫа илсе документсене пуҫтарса парса ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ. Халӗ вара ыттисем те ҫак укҫа-тенкӗ илме кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӑмӑл-и йывӑр-и вӗсене пуҫтарма, мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ-ши ҫак ӗҫе тума? Ҫак ыйтусене эпир те тӗпчесе пӑхма шутларӑмӑр. Пирӗн ӗҫтеш наци телевиденинче тӑрӑшакан Дина Кустова пӗрремӗш пепкине кӗтет. Ҫамрӑк ҫемьене укҫа-тенкӗ енчен яланах пулӑшу кирлӗ тет. Ҫавӑнпа та вӗсем мӑшӑрӗпе ҫак укҫана парсан питӗ савӑннӑ пулӑттӑмӑр тесе пӗлтереҫҫӗ. Паян Дина ӗҫ вырӑнӗнче пулсассӑн та пепкине валли кирлӗ япаласем шырать, укҫа илме мӗнле документсем кирлине тӗпчет. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑх патшалӑх пире пани, ҫавӑн пек пысӑках укҫа мар пулсассӑн та эпӗ шутлатӑп, эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ача ҫуралсассӑн, паллах, питӗ нумай япала илмелле, ӑна валли нумай укҫа кирлӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене калас килет, нумай кӗтмелле мар. Кирлӗ документсене пуҫтарма пуҫламалла, мӗнле документсем кирлисене пӗлмелле, вырӑнти администрацине кайса калаҫмалла. Пӗрремӗш ачашӑн кирлӗ документсене вырӑнти район администрацин социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмне е нумай функциллӗ центра илсе килсе памалла. Укҫа илес тесен ҫемьери виҫӗ ҫын тупӑшӗ 41 пин те 985 тенкӗрен ытларах пулмалла мар. Кирлӗ вырӑна паспорт, ача ҫуралнине ӗнентерекен хут, ача ашшӗпе амӑшӗн 12 уйӑхри ӗҫ укҫин калӑпӑшне тата банк карттин счетне илсе килсе памалла. Пӗр ҫултан ҫак документсене ҫӗнӗрен тӑратмалла. Кирлӗ документсене пуҫтарсассӑн ача амӑшӗ социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма килсе заявлени ҫырать. 2018 ҫулта ача укҫи 8910 тенкӗ пулать. Заявленине ача ултӑ уйӑх тултариччен ҫырсассӑн лайӑхрах. Ун чухне укҫине ача ҫуралнӑ кунтанах тӳлетпӗр. Каярах килсессӗн заявлени ҫырнӑ уйӑхран анчах тӳлеме пуҫлатпӑр. Аслӑ вӗрентӳ ҫуртӗнче ӑс пухакан студентсен вара 12 уйӑхра мӗн чуль стипенди илнине палӑртмалла. Укҫа тӳлесе вӗренекен пулсан стипенди илменни ҫинчен хут илсе килмелле. Социаллӑ пулӑшу паракан центрта вара 5 кун хушшинче документсене пӑхса тухаҫҫӗ, укҫа памалла е памалла марри ҫинчен палӑртаҫҫӗ.